Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum. Sayğılı cemaat-ı muslimin, sayğılı musulmanlar. Yüce Rabbimiz cuma künümizni epimiz içün hayırlı mübarek eylesin inşallah. Yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul maqbul eylesin. Bugünki em Hutbemizniñ em de vaazımıznıñ mevzusı teravih namazı olacaqtır. Teravih namazı aqqında bir qaç söz aytacaqmız inşallah. Eñ evelâ qayd etmek kerek ki, teravih namazı bu Ramazanda qılınğan, Ramazanğa has bir ibadettir. Epimiz bilemiz ki, musulmanlar içün mübarek olğan, hayırlı olğan, Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde añğan Ramazan ayı içindemiz. Endi Ramazan ayı 30 kün devam etecek, daa soñra Şevval ayı kelecek ve onıñ birinci üç künü bu Oraza bayramıdır. Bu da mayıs on üç, on dört, on beş künleri olacaq inşallah. Elbette, mübarek vaqıtta olsaq da, olmasaq da, vaqıt tez keçe ve yaşımız ilerlegen sayın daa da tez keçmege başlay. Nasıl olsa da, yaş olsañ, qart olsañ farqı yoq, vaqıt kete, aqıp kete. Soñ onı tapmağa endi qıyın olacaq. Ve oña köre de bunıñ kibi mübarek vaqıtlarnı biz eñ güzel şekilde qullanmağa tırışmaq kerekmiz, degerlendirmek kerekmiz. Ve Ramazan, mübarek olğan Ramazan ayında çoqça ibadet, savaplı işler becermege tırışmalı, elbet. Ve eñ evvelâ, elbette, bu, Yüce Rabbimizniñ bizge farz etken ibadetler, yani boyun borcumız olğan ibadetler, bular da, elbet, namaznen beraber, başqa diger er bir musulman, er kişi ve qadın içün farz olğan ibadetlernen beraber, mahsus Ramazanda tutulğan orazadır. Orazanı tutmaq kerekmiz, eger bizim özrümiz, şariatımız boyunca tutmamaq içün sebebimiz olmasa. Ve orazanen, orazadan ğayrı da nafile yapılacaq Peyğamberimizniñ bizge köstergeni ilâve olaraq yapmamız mümkün, sünnet olğan ya da Peyğamberimiz er daim yapmağa tırışqan bir ibadetler bar ve Ramazan ayına mahsus olaraq aytqanımız kibi teravih namazı bar. Teravih namazını qılmaq, bundan da ğayrı Quran oqumaq, başqa ibadetlerni yapmaq mümkündir. İşte, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hadislerde keçkeni dayın, İnsanlarnıñ eñ cümerti edi, ibadetni eñ çoq etken kişi edi, amma Ramazan ayında ondan da ziyadesini yapa edi. Yani daa da ziyade Quran oquy edi, hatimini endire edi, Quran hatim ete edi Ramazan ayında defalarca, çoq kereler. Ondan ğayrı daa da çoq namaz qıla edi, orazasını elbette tuta edi ve bundan da ğayrı teravih namazını da qılıp tura edi. Teravih namazı Ramazan ayına mahsus, Ramazan ayında qılınğan, yatsı namazınen vitir namazı arasında qılınğan bir namazdır. Aslında onı vitir namazından da qılmaq, soñra qılmaq mümkün. Bu nafile bir namaz, yani farz degildir. Peyğamberimizniñ er daim yapmağa tırışqanı ve tırıştırğanı bir namaz olğanı munasebetinen, Alimlerniñ çoqusı bunıñ sünnet, küçlü sünnet olğanını, sünnet-i müekket olğanını ayttılar. Yani Peyğamberimiz, Peyğamberimizniñ küçlü sünnetidir. Ve er bir kimse, er kişiler de, qadın kişiler de bu ibadetni yap, yapsalar, Peyğamberimizniñ şu sünnetini yerine ketirgen olalar. Teravih namazı alimlerniñ Çoqusına köre, şu cümleden dört mezhep büyük alimlerine köre, 20 rekâttır. Bazı alimler dey ki, sekiz rekât, bazı alimler dey ki, meselâ, Maliki mezhebinde deyler ki, 36 rekât ve saire. Amma çoqusı alimlerge köre, 20 rekâttır. Sekiz rekâttan 20 rekâtqa qadar yapılır, amma 20 rekât yapmaq bu eñ yahşısıdır. Çünki sahabeniñ Yapqanı budır ve bunı biz hadislerde inşallah daa açıqlarmız. Hanefi mezhebine köre, bütün nafile namazlar, olarnı birleştirmek mümkün. Yani asılında nafile, ilâve, sünnet namazlar, olar ekişer-ekişer rekât qılına, ekişer-ekişer rekât qılına. Hanefi mezhebine köre, olarnı birleştirip bir selâmnen dört rekât qılmaq da mümkün. Ya da birleştirip sekiz rekât da qılmaq mümkün, meselâ. Mında yani farq yoqtır, sen nasıl ekişer-ekişer yapsañmı, yoqsa dört ya da sekiz, çünki aynı şeylerni sen oquysıñ, sadece selâm bermeyip turasıñ. Ve oña köre ekişer rekât da yapmaq mümkün, dörter de rekât yapmaq mümkün. Endi sekizer rekât yapılmamaq kerek, çünki teravih namazınıñ bir adı bar. Teravih, terviha sözünden kele, onıñ çoqluğıdır. Terviha, raatlanmaq demek. Teravih, raatlanuvları olğan bir namaz manasına kele. Ve Peyğamberimizniñ sünnetidir ki, Er dört rekât arasında azçıq raatlanmaq, azçıq raatlanıp turmaq, bu demek ki, teravih namazınıñ sünnetidir. Peyğamberimiz bizge böyle ögrendi ve oña köre bu adnı aldı bu namaz, teravih namazı. Ve şu munasebetnen ya ekişer, ya dörter rekât qılınılır. Çünki er dört rekâtında azçıq raatlanmaq Peyğamberimizniñ sünnetidir. Bir şey yapmasañ da olur. Amma boş oturmamaq içün ibadetnen alâqalı, Allahnen alâqalı, dinnen alâqalı bir şey yapılsa, bu güzeldir, elbet. Bizim adetimiz üzre ya salâvat oqula, ya da bir ilâhiy oqula. Yani em böyle qısqa raatlanuv ola bir taraftan, em de böyle çoq sozulmay raatlanma meselesi. Ve teravih namazı Cemaatnen qılına, adetimiz üzre cemaatnen qılınadır. Biz er daim cemaat, onı camilerge toplanıp qılamız, amma öz başına da qılmaq mümkündir, elbet. Yani insan istese, öz başına da qılması mümkün. Amma cemaatnen qılınğan namaznıñ savabı 27 qat ziyade olğanını bilemiz, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizge buyurğanı kibi. Şimdi teravih namazı aqqında bazı rivayetler bar, olarnı, olardan bir qaç hadisni inşallah añarmız. Şu hadislerde teravih namazı aqqında malümat bizge berile, nasıl bir namaz ve nasıl şeklinde Peyğamberimiz qıla edi ve nasıl etip biz onı şimdi 20 rekât etip qılmaqtamız. Buharide keçken bir sahih hadis-i şerifte müminlerniñ anası Ayşe anamızdan, Ayşe bint Ebu Bekirden, bint Ebi Bekir, Allah ondan razı olsun, ondan ve babasından, buyurdı ki, biz bir hadisinde böyle buyura, Enne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem salla zâte leyletin fil mescid. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bir gece Ramazan ayında, inşallah hadiste devam etilgende bu añlaşılacaq, Ramazan ayında bir gece namaz qıldı, teravih namazını qıldı dep mında qast etile. Fasalla bi salatihi nasun, ve insanlar da Peyğamberimizge baqıp, onıñ peşinden, onıñ cemaatı olıp, onıñ imamlığında bu namaznı qıldılar. Peyğamberimiz qıla, camige kelgenler oña qoşulıp, olar da qıldılar teravih namazını. Summa salla minel qabila, minel qabila. Ve soñra kelecek künü de kene Peyğamberimiz camige keldi ve kene bu namaznı qıldı, teravih namazını qıldı. Fekasuran nas, ve insanlar çoqlaştı. Peyğamberimiz namaz qıldıra, er kes qoşulmağa istey, daa da çoq insan keldi o namaznı qılmaq içün, teravih namazını qılmaq içün. Summa ictema'u minel leyleti-s-salisa evi'r-rabi'a. Ve daa soñra insanlar üçünci künü de toplandılar. Bu hadiste böyle aytıla, ya üçünci, ya da dörtünci künü insanlar toplandılar, eşittiler ki, Peyğamberimiz namaz qıldıra, keliñiz biz de qılayıq dep, er kes camige kele. Felem yehruc ileyhim Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise bu künü, üçünci ya da dörtünci künü çıqmadı teravih namazını qıldırmaq içün adamlarğa. Felemma asbaha qala. Ve saba vaqtı kelgende, endi saba ertesine Peyğamberimiz çıqqandan soñ böyle ayttı. Qad ra'aytu'l-lezî sana'tum ve lem yemna'nî minel-huruci ileykum illâ ennî haşîtu en tufrada aleykum ve zâlike fî Ramazan. Men siziñ yapqanıñıznı kördim, yani siz de menim kibi bu namaznı qılmağa istegeniñizni kördim ve siz toplandıñız mında, amma menim Çıqmağanımnıñ sebebi budır ki, men qorqtım, Ramazan ayında insanlar bunıñ farz olğanını tüşünerler dep, men camige kelmedim, dedi Peyğamberimiz. Yoqsa, Peyğamberimiz özü, elbette ki, bunı qılar edi, zaten evinde qılğandır, büyük bir ihtimal ile, ve Sadece camige cemaatnen beraber onıñ namazını qıldırmadı, çünki qorqtı ki, insanlar Peyğamberimizge baqıp, a, bu demek ki, farzdır, biz Ramazan ayında epimiz qılmaq kerekmiz, dep tüşünirler, dedi. Buna köre Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, Teravih namazını bazı vaqıtlarda qılmay tura edi, ki insanlar bunıñ er vaqıt qılınacaq bir namaz dep tüşünmesinler, bunı ögrenmesinler dep. Kene bir hadis-i şerifte, Müslimde keçken, Müslimniñ Süneninde keçken bir hadis-i şerifte, sahih bir hadiste, Ebu Hureyra, Allah ondan razı olsun, rivayet ete. Kâne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yurağğibu fi qiyami Ramazan. Allahnıñ elçisi, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında namaz qılmağa insanlarnı teşvik ete edi. Yani Ramazan ayında teravih namazını, mında qast etile, teravih namazını qılmaları içün insanlarnı rağbetlendire edi, yapıñız dep ayta edi, yapıñız bu namaznı dep ayta edi. Min gayri en ye'murahum fihi bi'azime. Amma olarğa bunı mıtlaq yapacaqsıñız dep emir etmey edi. Peyğamberimiz Ramazanda teravih namazını qılıñız dep buyura edi, yapıñız, yapmaq kerek, bu büyük savap dep ayta edi, amma qattı şekilde bunı emir etmey edi. Çünki bu farz degil edi, farz olmağanını bildirmek içün. Feyekulu, ve böyle aytqan edi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Men qama Ramadana imanen ve ihtisaben, kim Ramazan ayını Allahqa inanıp ve savabını Allahtan beklep, namaznen, teravih namazlarını qılaraq keçirse, Ğufira lehu ma teqaddeme min zenbih, onıñ yapqan günahları bağışlanır, dedi Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. Fetuvuffiye Rasulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, ve Ebu Hureyre ayta ki, Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, vefat etti, vel emru alâ zâlik, ve al böyle de edi, yani Peyğamberimiz aytqanı kibi, işte, tırıştıra edi, amma emir etilmey edi. Summa kânel emru alâ zâlike fî hilâfeti Ebi Bekr, Ebu Bekir vaqtında da aynı şekilde teravih namazları Peyğamberimiz vaqtında olğanı kibi qılına edi, yani bazı vaqıtta qılına, bazı vaqıtta qılınmay edi. Ve sadran min hilâfeti Umar alâ zâlik, ve Hazreti Ümerniñ hilâfetiniñ, yani ükümdar, padişa olma vaqtınıñ başında da öyle edi, amma soñra deñişti. Hazreti Ümer vaqtında artıq bu mesele deñişti, bu da daa soñraki hadis-i şerifte açıqlana. Bunıñ kibi, buna oşağan bir hadis bar, onı da biz bilemiz, meşhur bir hadis, bu oraza aqqında. Men sama Ramadana imanen ve ihtisaben gufira lehu ma taqaddama min zenbih. Kim Ramazan ayında oraza tutsa, Ramazannı orazalı keçirse, yapqan günahları bağışlanır. Mında ise Peyğamberimiz ayta, kim Ramazanda teravih namazlarını qılsa, onıñ günahları bağışlanır. Ve buna köre alimler deyler ki, günahlarnıñ bağışlanması içün bir musulmannıñ kündüzleri oraza tutması, geceleri teravih namazlarını qılması kerek. Çünki musulman Allahu Tealâğa İlâve ibadetlernen yaqınlaşıp kele, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Oña köre de orazanı tutamız, boyun borcumız, bunı Allah içün yapsaq büyük savap alamız. Amma taravih namazı bizge emir etilmegen, yani yapmasaq da olur aslında. Yapmasaq günahı yoq, amma eger yapsaq savabı büyüktir ve günahlarımız bağışlanması mümkün, bütün günahlarımız bağışlanması mümkün, buyura Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Endi Peyğamberimiz vaqtında insanlar de yapa ediler, Peyğambernen beraber, de yapmay ediler, de cemaatnen, de öz başına qıla ediler, de evde, de camide yapa ediler taravih namazlarını. Ebu Bekir vaqtında da öyle edi, Hazreti Ümerniñ ilk vaqtında da öyle edi. Amma soñra vaziyet deñişti. Bu da hadiste añlatıla. Kene de Buharide keçken bir hadis-i şerif, sahih bir hadistir. Abdurrahman bin Abdülqari, Allah ondan razı olsun, böyle buyurğan edi, Haractu ma'a Umar ibnil Hattab, radıyallahu anh, leyleten fi Ramadan ila mescid. Men Ümer ibn Hattabnen, yani Hazreti Ümernen, müminlerniñ başlığı, padişası, yani halife dep aytamız, yani müminlerniñ, musulmanlarnıñ büyügi. Devlet başlığı. Onen beraber Ramazanda camige bardıq. Çıqtıq ve anda camige bardıq, dey. Fa izan-nasu avza'un mutafarriqun. Ve kördik ki, insanlar farqlı şekilde, böyle dağınıq alda teravih namazını qılalar. Yani Ramazanda camige keldiler, aqşam maalinde baqalar ki, yatsıdan soñ insanlar namaz qılalar. Yusalli-r-raculu li nefsihi ve yusalli-r-raculu fe yusalli bi salatihi er-rahd. Bazı insanlar öz başına namaz qılalar teravihni, yani er kes cemaat olğanda öz başına insan namaz qıla. Bazıları toplanalar bir qaç kişi olaraq ve bir insannıñ peşinden, bir imamnıñ peşinden teravih namazlarını qılalar. Yani farqlı insanlar nasıl isteseler, onı öyle yapalar. Feqale Umar, ve Umer radıyallahu anh böyle ayttı, İnni era, men böyle tüşünem, böyle doğru körem, Lev cema'tu haulâi alâ qari'in vahid, eger de men bularnıñ episini, musulmanlarnıñ episini bir imam arqasında toplasam, bir imam arqasında toplasam, lekâne emsel, bu daa da yahşı olur. Yani insanlar, er kes öz başına birer ya da ekişer, üçer degil de, beraber cemaatnen namaz qılsalar, bu daa da yahşı olur, dey Hazreti Ümer. Sümme azeme, soñra bunı istedi, böyle qarar çıqardı, Fecema'ahum ala Ubey ibn Ka'b, ve Ubey bin Ka'b degen bir sahabeni imam olaraq qoydı ve insanlarnı onıñ cemaatı etti. Yani olar cemaatnen Ubey bin Ka'bnıñ arqasında namaz qıldılar. Sümme haractu ma'ahu leyleten uhra, soñra kene de Abdurrahman bin Abdülqari ayta ki, Ekinci kere de men başqa bir gece Hazreti Ümernen beraber kene camige çıqtım. Vannâsu yusallûne bi salâti qâri'ihim. Ve bütün insanlar bir imam arqasında episi beraber namaz qılğanını kördik. Qâle Umar, ve Hazreti Ümer de böyle ayttı, Ni'mel bid'atu hâzihi. Yani bu bizim yapqan yañı şeyimiz ne qadar da güzeldir, dedi. Bizim yapqan yañı bu adet, yañı adetimiz ne qadar da güzel, dedi. Velleti yenamune anha afdalu minelleti yequmun. Ve daa soñra endi Abdurrahman bin Abdulqari dey ki, yuqlağan kimseler bu vaqıtta namaz qılğanlardan daa da faziletli, daa da çoq savap qazana, dedi. Ve hadisniñ devamında buyurıla, Yuridu ahiral-leyl, yani geceniñ soñki qısımında teravih namazını qılmaq daa savaplıdır degen manada. Yani geceniñ soñki maalinde üçte birge eger bölsek, sabağa doğru vaqıtta em vitr namazını, em teravih namazını, em teheccüdni qılmaq faziletli bir vaqıtta qılmaqtır. Ve kânen-nâsu yequmûne evvele, Amma insanlar cemaatnen olaraq teravih namazını geceniñ ilk qısımında yatsı namazı kirgende qıldılar, dedi Abdurrahman bin Abdülqari. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, ezannıñ vaqtı da kirdi, aysa qısqaca bunı bitireyim inşallah. Daa da bir qaç hadisler bar edi, amma inşallah endi olarnı başqa vaqıtlarda añlatırmız. Demek ki, Hazreti Ümer vaqtında bu olıp keçken şeyge esaslanaraq, alimlerniñ çoqusı teravih namazınıñ 20 rekât olğanını ve cemaatnen qılınmaq kerek olğanını, cemaatnen qılınsa yahşı, daa da savaplı olğanını bildirgenler. Çünki Hazreti Ümer Peyğamberimizniñ talebesidir ve o bizden daa yahşı bile edi, böyle yapmaq kerek ya da başqa türlü yapmaq kerek. Ve elbette Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buna köre, yani buna esaslanaraq alimler aytalar ki, Peyğamberimiz eger de farz olmasından qorqmasaydı, insanlarnıñ bu farzdır dep tüşüneceginden qorqmasaydı, o da aynı şekilde yapar edi dep alimler böyle izaat eteler ve buna köre de teravih namazlarını biz böyle yapamız. İşte, Yüce Rabbimiz er birimizge Ramazan ayını eñ güzel şekilde degerlendirmege nasip eylesin ve bu munasebetnen orazalarımıznı tutmaq, teravih namazlarını qılmaq, hayırlı işler becermek Yüce Rabbimiz epimizge nasip eylesin. Yollarımıznı doğrulasın ve Ramazannıñ soñunda yürekleri temizlengen, günahları bağışlanğan qullardan olmağa nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimine ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin.